gahugas na ko galon mga bade, kay ako ning sudlan og tubig para limpyo sa natong tubig nga isud pa mo ni akong panghugasan ning mga galon. Di are ko sa among bukid mga bade, kay wa manggukoy trabaho mga bade, di off manggug ko, amanan di ako sa bukid. Naari ko sa payag mga bade. Nindot kaay ning bukid mga bade, mingaw na ko ning tapita mga bade. Lahi man gyud og diferensya sa syudad ug sa bukid, kay sa bukid pwede man tag mukaon og bulanghoy nga dili nato paliton. Saba din akong video mga bade, kay naay daghang manok diri mga bade. Piso mo nila tingog mo ni akong video, saba na ay mga daghang manok katingog. Iyan na ganindot ang bukid mga bade. Daghan ta og pwede ta mamuhig manok, mananom. Sa syudad kay dili man ta ka pananom mga bade, nya buhi po tag manok. Imo pong tangkalon di po nimo buhian, kay buhian nimo wa siguro imong manok di na makauli. Ay nindot yun yung bukid mga bade. Di ako sa payag mga bade, daghan ko mabuhat manggod diri mga bade. Aba ni akong video mga bade, kay napoy manok ari mga bade nga dunduol nako sige tingog. Unya day bade, moadto na pud ko sa sentro mga bade. Moadto na pud ko didto, maglaag na pud ko didto. Napud ko'y paliton didto. Nanarang kinabuhi na ako sa bukid mga bade. Dugay man na human o ginlo na akong galon mga bade, kay giayo man yun din ako ginlo. Ako man yun yung gitarong nga mahilimpyo ba.